Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Lenovo ThinkPad dizüstü bilgisayarınızın bakımını yapmaya başlamadan önce doğru aletleri edinmelisiniz. Gerekli aletler arasında bir tornavida seti, antistatik bileklik ve temizlik malzemeleri bulunur. Bu aletlerle bilgisayarınızın içini güvenli bir şekilde açabilir ve temizleyebilirsiniz. Öncelikle bilgisayarınızı kapatın ve şebekeden ayırın. Ardından, arka kapağı açmak için uygun tornavidayı kullanarak vidaları dikkatlice çıkarın. Vidaları kaybetmemek için bir yerden saklamayı unutmayın. Kapağı açtıktan sonra, iç bileşenlere erişim sağlamış olacaksınız. Burada, fan ve soğutucu sistemini kontrol etmeniz önemlidir. Bu parçalar zamanla tozlanabilir. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece bilgisayarınızı profesyonel bir tamir servisine gönderebilirsiniz. Fanları temizlemek için, basınçlı hava spreyi kullanabilirsiniz. Bu tozları etkili bir şekilde çıkarır. Fanların etrafında biriken tozları temizlediğinizde, bilgisayarınızın soğutma performansı artacaktır. Ayrıca, termal macunun tazelenmesi de önemlidir. Bu, işlemcinin sıcaklığını kontrol altında tutar. Temizlik sonrası, vidaları yerlerine geri takarken, doğru sıralama ve sıkılıkta takmaya dikkat edin. Vidaları fazla sıkmamaya özen gösterin, bu, parçaların zarar görmesini engeller. Bunun yanı sıra, bilgisayarınızın hard diskini veya SSD'sini de kontrol etmelisiniz. Eğer disk alanı dolmuşsa, gereksiz dosyaları temizlemek bilgisayarınızın hızını artırır. Disk temizliği yaparken, önemli dosyalarınızı yedeklemeyi unutmayın. Eğer bilgisayarınızın performansında ciddi bir düşüş yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almayı düşünebilirsiniz. Hangi parçaların değiştirilmesi gerektiğini öğrenmenize yardımcı olacaktır. Son olarak, bilgisayarınızın dış yüzeyini de temizlemeyi unutmayın. Yüzeyi temizlemek için mikrofiber bir bez ve uygun bir temizlik solüsyonu kullanabilirsiniz. Hem estetik açıdan hem de hijyen açısından önemli bir adımdır. Bakımınızı yaptıktan sonra, arka kapağı kapatmayı unutmayın. Vidaları tekrar yerine yerleştirerek, bilgisayarınızı güvenli bir şekilde tamamlayın. Bilgisayarınız şimdi daha iyi performans göstermeye hazır. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, bu hizmetler sayesinde bakım işlemlerinizi kolayca halledebilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.